Welcome to the leading site news. Rajan Lekthe aphan Sing Ingti areng ahu kepaso. Chokihola Police Station keparlo Sarihuti ahavar Hemalangso Sarthe Rongphar arong amekar Rajan Lekthe aphan Sing Ingti abang hor ingri peme pen ketheng kechok ajok Lekthe asangho areng ahu so nangkoklo. Pirthe athak alam ke ke-ongnei lapen alam ke kethenei pulote longle, tangka lapen arloso lason thom alam ke lamphong pen kaiketa monit hejan kachelang iselet, kacharvo inang, hem isi donrap angbong lapen havar hapat lapen pirthe adang along ajat akhei atum along ta jut un-e pleng un-e alam ke kedonang pulote lason thom alam ke pen henlo. Lasonsi kedamtang Hemalangso Sarthe Rongphar arong amekar Rajan Lekthe abang hem pen thoi anat tovar kedam ahut Sing Ingti pu abang hor ingri pame amat vangsi Rotno Rongphar aphan ta nangsi kehang, nangsi forest atum aphan ta kethan, ko-anbak a Rotno Rongphar lo pu pen aning chipathisi untik ingcheksi aphi ke Rajan Lekthe aphan ketheng kechok pheloksi areng paso-olo pusi areng kesovek abang pherangke atum angno lamthe nangchethandun. Aphi ahem asor atum cherapdunsi chetheng ingtonponlo. Areng kesovek abang Rajan Lekthe ke atehang along ta amek dolo, kephuk ketheng lapen kechok ketum pusi chethanpon. Alam kachelong kecheng ke lapu henlo. Rotno Rongphar abang methang arong chedam ahut itum arong inglong alongle along thengpi keplak kanghu kepon ke itum khangdun nangpo, kalite mo itum ahem aphan akenang ahut ke long athai avedetpo pusi rong asor atum aphan thankanglo. Sita Sing Ingti lapen ari asangho atum ke kedamtang penang an arji kiding penta Hemalangso arong asor atum aphan langplotsi Hemalangso Sarthe Rongphar arong area alongle keparlo thengpi plaksi kepon kejor inghu ponpon. La-anchot ta kali, inut banghini rong asor atum aphan Sing Ingti pu abang kether kehap ta penang an aphong dolo pusi chethanponthu. Jongsi mo non aphi kopine nephan nangkepasungdet pulote, nephan nangkether nangkehapvek abangphu Sing Ingti si adai che-en nangji pusi pherangke athengno areng kesovek abang lapen rong isi atum chethanpon. Puji pu abangke labangso arong si ma sitame kedamtang aningkan pen sitame la lo kupumyang ta rong ta sor. Alanglitum ke kaike sitame kedo kethak sitame la labangso alongle pen kaike sitame kechebohongji aphan sitame rirok ason do. Lasi laso hai alam sitame ke non abangke chebohong tanglo apotsi non kedamtang an abangke kevangjilang abangke non abangke chebohonghedet nangpo lapen chingki chethan sitame avedet nang, la chingki chethan sitame chingthan pame nangpo lapen labangso alongle alam abangke chebohong isai sidet nangpo lapen rong isi ason, puriar isi asonsi kaike sitame chethan nangpo, chepare nangpo, lake hem isi asonsi chepare nangpo. Alanglitum le lapu nangchebohongbom pulote nelitum ke rong susu, nelitum ke thangta thekthe, akethekthe akerere atum saide. Lapu le nangchebohongbom pulote nelitum aphan ke la-an sose si nangpubompo, alanglitum ta matha chet thap pusi nelitum ma chiningrilo. Mo non aphi sitame lason abangke avedet nangpo. Lapen lapu neli lahai aphan sitame alanglitum menmen ka-attack abangke avedet nangji pulo. Athe alanglitum alam akrok chinine lang, kopi apotsi lapu ke ason keklem ma mate kedam ma alanglitum chini nangji pulo. Kedamtang arni nelitum a ladak neli netum adokan along lo, alanglitum la Rotno Rongphar atum alanglitum vanglo, neli iklo lake. Alanglitum vanglo amatsi nelitum ta do, neli ta dokan kevang. Amatsi alanglitum vanglo la neli ik vang pulo. Ba thengpi ta inghu-etlo, kosonlo ma, ili ke hem ta chikim ave lapen bang ke kejor loklok, ke kosonlo ma lake jor-et inghu-et pulote mo non aphi hem kachikimji atum ke avedetpo bo pu alamsi nelitum aphan nangpu le he. Amat ke nelitum aphan hala inut amonit bang theklonglo. Mo kedamtang ta pu hala neli ongsonjilo, mo kethondun ta lake thengpi keplak atum aphansi kethondunlo le pu le he. Amatsi nelitum ta, o kalanglo lata thengpi keplaklo pu alamlo, amat ke neli ik bang nang-arjulo, konatsi keplaklo pulo, Borjan. borjan ke kopi pensi kevanlo pulo, o ali pon-etlo ke pu alam he. Kopi apotsi keponlo pulo, thengpi kepon pensi keponlo pu alamsi nelitum thanle he. Thengpi keponji pusi ponlo, chuning atenglo Christmas aphrang, forest atum gari seat pidet, laso atumsi keponlo, amonit atum chinine same latumsi keponlo, lasi non abangke latum ta thengpi keplak damji si kedamlo pu ajasi nelitum abang pudunle he. Amat ante kopu abanglo, komat matlo kedam ke pulo, silur atum, sing atum, latumsi damlo pu ajale he. Ante asilur aphan nangpachingki tha pu ajale he. Amat ke neli ik atum ta kam dokok, amatsi ke alanglitum aphan phadundet sitame kam dokok pen amatsi damjuile he. Emergency kam dok amat damjuile, inghong un-edetlo. Amat alanglitum abang vanglo, amat ke nalo rot no ke pu ajalo. Amat ke dam-etlo, kam dokok pu amat damjui lo, amat ke nelitum ta lapu-an ave. Amatsi laso alam abang alanglitum abang pule he. Ko-an bak arot nolo, la rot no rot no pu kaiketa nangpadikdar dunver. Alangtum area tong nelitum keklem bom ma? Ne nongve kechingvai vek nangji, aduk aphrot sitame en nangji pu ansi alanglitum abang nangpule he. Anke chuning kedamtang aningkan nelitum rit keklem ahut sitame lapusonsi nelitum aphan nangpu. Lake bang arong, bang area kali, nelitum area, nanglitum area chitinkok ma? Lake Kardik ahormu ke ajat ta eri, lake elongle rit kechoklem tame sitame, Kardik ahormu ke ajat ta eri pusi nelitum aphan kaike sitame lapu nangpu lapen latum labangso arong ke lapusonsi nelitum aphan nangkekhamkhe ason dover, la nelitum area sitame cheklem longle lapusonsi kaike sitame dover, lasi laso arni sitame bang area kali ke kopisi nangkekhamkhe do nangpo, non mat chingvai nangpo, hang-ot konatlo arot no ke, phai husi kepule he. Amatsi nelitum ta thang thak ande, amatsi damjui. Amatsi alanglitum dunle he. Amatsi nelitum abang ta phone call lo, nanglitum konatsi kedo ma ik, vangtha tangho. Kini kachingki tangho, nongve chingvai nangji tangho. Silur atum kevanglo, si nelitum abang phone call lo he. Amatsi alanglitum abang vanglo, ebeng an vanglo taho, amat ke hapu ta phone nangke-call thu. Abisi ong mar hapu damthu rong pusi kepu, hapu abang mo chingki thupo pu amatsi halapu abang dam rong pu. Lasi lahai alam sitame, kaike sitame dopo, lake mo monphi ke avedet nangpo, lapen labangso arong inut abak jongsi lapuson kepholang pulote lake Bapuram Teron arong asor aphan ke inut abak ke adai en nangpo pusi nelitum abang pulo. Labangso arong pen ke kedamtang sitame council pen sitame patta pikpik. Akejoi pen. Nanglitum arong patta longdun ma longdunde? Labangso patta ke longdunde. Adon tin tama long ma longle? Longle la. Apply lo mon ta? Ke-apply ke-apply dun-etlo. 2024 aningkan sitame nelitum labangso patta aphan adon tin sitame poisa chirung pen apply dunlo. Lapen area sitame nelitum la chibonai-etlo, agamra asopo amatsi labangso area sitame chibonai dundetlo. Labangso keklem an sitame agamra asopo si chiklem dunlaplo. Kepima kerap nangji ason anta cherap dun thailo. Akerap nangkapale ke thangta avela. Job card pini nanglitum sang card longlo ma? Sang a-card ta don ni avela. Current nanglelo ma da? Current abang nanglelo. Ake hemso? Hemso ta ave. Ake hala nanglitum urun nanglitum senior birta karjulong do si laso alam abang kan La alam ke ahok lo, tumi jitu nelitum hala Ronghanghem pinu sodet pulo, laso kelang damji pu kedam ahut, hala Teron arong an kele ahut hala Sing Ingti abang neliphan nanghangdunlo, alangli hor ta kangri ke nanghangdunlo, pipi koson son alam ma pulo, ke nangarju pangthilo. Hala Rotno aphan ta nanglisi kethan, Pu Longjon athu thengpi keplak apot anta nanglisi thanlap. Pusi angsong ta nangli mensi klangdonglo. Pusi nangliphan ke, nangli hem pisi do ma, nang-enlap bi pulo he. Ta neli pudunlo, nang-en tame, nang-en mo son do, ane nang-enlap tame, pu anta than kethanlo he. Ta monit abang arjuje ke neliphan ri rengsi nangpasolo, pha chithok nangtumlo, aphi lai tehang ta nangphuk vak vaklo he. Mala adai inut banghini do abang la dukan do atum he. Latum abang nangrapdun, man nangsai phun, chekak phun phunlo. Ke mo chelang pu alam lo, ke mo aphi kopi tong do ini neli ta chinidetlo he. Laso patta kaphere ta kedo pu ya lo. Ya, ya, alangliphan ta nangli kachesongdun ma? Oh, neli ta bang chethok nangtum loklo po ijai ni ang-ong tengdun batlo. Oh. Lang de. Sing Ingti ha? Sing Ingti. Arong men ke? Teron arong. Gaonbura men? Bapuram Teron arong. Bapuram Teron arong. Bapuram Teron arong. Nangli men abang ke? Rajen Lekthe. Rajen Lekthe. Arong men ke? Hemalangso Rongphar arong. Dak don pan bak don nangtum? Ne non ke don 11 lo. Don 11 lo. Te joine si chiphong idut alamthe ke kevang-i lo lake. Athe mane la kopine lo pu la thengpi keplak alam. Longjon athu thengpi plaklo, anke laso thengpi keplak abang ke kadokave aphan ke neli si kethan pu ya lo, anke neli ke lahai alam than longle. Chini ya chini neli ke hala Hanse arong lok si do, lipe sodet pu ma anke lipe aphan keso kachelangdun hadak lok si kedo. Ke nangkele tumi dik si nangle lang, anke lahai alam ke tumi si atovar si karju dam thulong pu ya lo neli abang ke. Thangta chinine dak Ongso Ronno atum vang tong ho, forest atum vang tong ho puta neli thangta chinine. Ante so monit, so monit thengpi plaklok ma so monit? Koson lo ne thengpi plaklok ne, koson ne la-an chinidunde neli ta. Te laso Anglong area abang ke nangtum area ma, ma tangte kaprek area lo? Laso dam chiphong idut adim abang ke. Mane lapulo ha, area alam abang ke, area ke nelitum area lo tema. Nelitum area lo. Mane nelitum ke dak ke nanglitum theklonglo je, arong, mane arong ta bihek ako adon ta ong-edet mati di. Amatsi nelitum aphan ke nangphere dordedet pu ya niyom lo he. Amatsi ke nelitum aphan ke jeneba laso inglong archung lok lo mati hadi. Laso inglong pen la kebat pen hopan abang ke latum si nangcheraiji pu ya si mane latum kamatha jalo he. Sitame anke laso along mane nelitum ta methang area tangdetlo pusi pachulom patta bonaiji pu sitame, map kadokave selamlo, kaselam laso selam ahut abang ke alanglitum bonai ni aphrang si mane nelitum ta nelitum methang area ateng, ha lapu, Barla pen ha Borjan ketok hapu Borjan pu do mati langroi hedi. Hala toklok anlo ako lapu sitame Borlangso pen nelitum ahoi ke, Chirim, hala Chirim pu do, laso akarbhar along, lapu Chirim ketok pen, langroi ketok pen ako hapu Borjan ketok. Lasi mane nelitum ta area chibonailo anke laso area along mane latum abang ke, laso mo pen nangthan laso kebat pen pu-an veji pu ya mane latum kemang abang. Tangte laso, nangphan, laliphan ketheng amen an kopine te? Sing Ingti. Sing Ingti. Te Sing Ingti pen batdet amonit atum laso arong atum nangphan laso kaitek bom do ma ave? Dola mane lapu, kopilo pulo ta la thengpi punon aja punon sitame hedi nelitum methang arong asor pen batdet si mane bang asor si mane dak arong aphan ke mane kechodet pu aniyom le he, mane nangkechodet pu aniyom si mane bang si, nangklem-et aja. Ningkan ko-an dak dolo te dak nangtum kedo ke? Nelitum ladak ke 1974 along pen lo. Non. Sabi nanglitum aphan abang ke adon, aphai kom hek mane aphai kom hek pulo he. Adon aphai kom hek pensi alongle abang thek-o. Sojan Lason jalo. Te ladak ke thengpi plak bom latum pon bom len. Pon bom mane non laso dak an abang ke agom longde sitame kedamtang an abang ke klem bom lo he. Pon bom. Sitame non laso dak an abang ke agom longdunde. Sitame lahai apotlo he. Lahai apot pen pen lo lasi lapu alangliphan abang parnisi alom, forest atum vang pu ya lo he. Lasi forest atum vang apotsi lapu alangliphan si mane nangli si kehanglo pu ya mane halatum abang, mo pen pulo, horta ingrihi pulo mati di. Amatsi hala abang, la alangliphan koilok jalo he ya mane nangli si kehanglo pu ya lo. Pu alangliphan abang si. Te non nangtum ahin pen kopilo pu ya Sing Ingti nangtum aphan areng pu pajok lapen nangtum aphan nangkethan nanghao aputhak ke nangli ahin pen kopilo pu ke non thi aphan nang ke. Oi, mo non thi lason jat choklem pledet te pun vele he. Mane lapu ya lo ho je, non chebohong phru lo, ma lasi, rong, nelitum ta rong soso pusi alanglitum sitame, nangkachingkrin, di, kachingkrin kavedet, avedet nangji. Mane nelitum seta, rong soso seta ladak, gaonbura do, mekar do, apotsi Chinthong pherangke do, lasi mane alanglitum ajar kam le klemji, jeneba lapu rit nangpanji pusita aja seta mane nelitum aphan nang-arju pen le klem asonte pu ya le he. Mane, kheti si choklem choji, arji keding aphan ahormu e-e pusitame nelitum aphan nangthan chek pen le alanglitum nangklem asonte, aron ateng pen le vang asonte pu jal he sitame non abang nelitum aphan nang-arjuje tangthe pen alanglitum nangklempo, mane arji keding ahormu sita epo, sitame laso labangso laso along abangke alanglitum non kevangji dak Agambura pen apar tumi chingki longlo sitame, Agambura abang ta nangpulo, mane pining angbong rit nangkepan doma avepo, pining ke avelang. Sitame kedamtang an abang nelitum aphan arjuje tangthe si mane alanglitum pu havar nangklemlo pusi Agambura aphan ta kethan dunlo sitame Agambura abangke alang ta nangpulo. Non latum chebohong phurphurlo tema, ne mekar pen nangmekar pu mane ne ta mane Agambura ateng la mane nelipo adular neli si karchak dundut pu jal he. Lasi anke hala nangli abang Agambura aro lo. Asopo lo. Asopo lo. Tangte nanglitum haso arong pen nanglitum kachebohong sai sai ta penang arji ding tahai lo. Sitame laso aphuthak nangtum rong ni angbong laso chingvai chingsai dolo ma? Mane avelang. Ave abangke mane bang lapu nangklempo, anke nelitum ta ethe theni lapu thandunpo, pudunpo, lason ke heno pupo sitame bang pilo nangklemdet titi pu jal he. Lasi non abangke lason klemkledet te pu jal si nanglitum media hoi aphan sitame nangpachinidunlo, lasi alanglitum aphan sitame lason keklemkledet aphan alanglitum sitame ako choningri thulo he. Te labangso nanglitum hedi, open, nangliphan nangthenglo, nangchoklo, oke, nanglitum arong Agambura atum pen nangli birta chipilonglo ma, so nangtum nana samjin pen chingki chethan pon yo, kutha ke. Neliphan atumi nangthengdet pen neli pu Agambura aphan phone kuri philo he. Ke la Agambura si hala Rono Lumbor ta nangpilo, jalo, lasi pen ta chingkilo he. Ke Agambura pen ke thangta nangpu ke nangpudunde he, hala Agambura binong aphan ta hala ong aphan ta chetonglo, chingkilo pen ta hala aphan cheparlo he. Chingki than pemelo pen ta. Lason lason neli kethan pini ne lo pu nang-arjudunlong ma pu ta arjulo he. Arjudunlongle pulo Agambura nangthakdun abang ta. Arjudunlongle pu ke arjudunlongle pulo. Hanse Rong dodam lok ta hopta isi ni dolo mati, keso chelang. Amatsi anke hem nangkechido ke arni isivet lang. Arni isivet lang ma ke rit chedamlo he. Rit chedam pen ako puthot arni abangke nini aphan eso chelang damji pu jal he. Amat anke tovar beng pen nangkhang un cheklo. Amatsi anke nelitum ta bang chebohongji alam pu ke nelitum ta chininedet amatsi sui choklo he. Amatsi hala Sing abang nangpulo. Nanglitum si, nangtum si kethanlo bo. Angsong anta kepalelo bo. Forest aphan anta nanglitum si kethanlo bo pu jal he. Angsong anta nangtum si palelo, phone along anta klanglaplo pu jal he. Sa phone along keklang ne klangkle ne lake nelitum ta chinine he. Amatsi anke bang nangpulo, non ma Rono angkor tha, Rono angkor tha pu jal si nangpulo he. Amatsi anke a-number avedetlo. Amatsi anke Sing abang nangpulo, phone nangsakpi iji pulo he. Amatsi labang pulo, sak ngoi pu miyong miyang si pudunlo laso ahut abangke he. Amatsi anke nanghem ta pipi ahormu si doma nang-enlapji pu jal he. Humson ahem ta ennamji, hem ta nang-enji pu jal si halaso Sing abang nangketherlo. Amatsi aphi chiphurchot chiphurchot jalo he. Labang pulo, neli hem asor abang he. Non ke hor kejun alam apot, mo aphi le chethan nang, chingvai nang, non ke ajat ta chethan nangnelo, nelitum ta dampo pu jal lo ma halabang jakong pen thur jalo he. Amatsi neli hem asor aphan ta chithok tumlo, nelitum ithe si cherap unlo, neli sopi ta do. Halabang ke phere ong si nangchirudunlo he. Nelitum abangke ne ta pu, hapu ta chingdoidun, lapu ta cherapdun pu jal he. Amatsi anke neli hem asor abang ta aning jangje ong mat ejai tengdun derlo. Labang ke he. Nangli men lason ma? Neli men ke Jina Rongpharpi. Jina Rongpharpi pu di. Te labangso aphuthak ke nanglitum ahin pen kopilo puji, kevangjilang arni abang? Non kevangjilang pen an abang ke ili ke Rongber Rongthak kai amatsi chedam chevang mati di. Apotsi me phone nangji pu jalo he yo. Neli matha dam abang ke. Kai amatsi ili ke chedam chevang, lahai chether chehap sitame avedet nangji pu jalo, mesen nangji pu jalo he. Hemalangso Sarthe Rongphar arong along local BJP ameiphu lapen Gram Sevak Benting Rongpi atum kahumri dam. Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Nihangbe LP English School polling station keparlo Sarthe Rongphar arong along non anta kachingthur asai avepin lang pu alam kedamtang Tharepo niphai 6 arni news along keklang ajok pini puthot local president Paulson Singnar lapen Gram Sevak Rongpi asangho atum humri dam. Pini Nihangbe LP English School polling station BJP local president Paulson Singnar lapen Gram Sevak Rongpi asangho atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen local MAC Pobitro Rongpi akehai atum alam atoi ateng pen humri damsi kopi koson pensi hadak arong atum non anta kachingthur amo kelongdundedet ma pu kachini aphan adim aklong an humri dam. Lasi adim aklong humri si birta kiripdun long ateng ke hadak arat atum non puta Aadhaar card kave atum si ke-ong lang, bank passbook kave atum do-o lang, ration card kave atum ta dopik lang. Documents kave ke-ong munak ajok hemso mate PMAY-G ahemso ta longdunde. Ration card ta Aadhaar card kave ajok non puta sang cho-endun longle lang. Lasonsi mei along pen kacherai pon ateng ke non pen kevangji arni an kenangsot documents an chethekdun-et nangpo. Lapen documents do-et aphi lote ajat ason le nangle seta non pen ke sorkar pen kipi ason anta longdunpo pusi mei along Paulson Singnar lapen Gram Sevak Benting Rongpi asangho atum klardak pen than tekang. Neli kamra pu ta mek ve no ve ma he. Amat thang chini ni del kamra pu seta akimi lang neli ke. Kedo ke penang ari dinglo bon seta mek ve no ve ma ajat ta chini ni del. Lai nanglitum along hi ato puthot nang Diana chahang thulu. To nangte non nangli dak nanglitum arong along ke kachingthur avarsai avepin lang pusi pen chethan ponlo, lasi sorkar aphan nangli kopi akerap kepen kachingthur avarsai si kehang pon kangtunglo, nangli thek pen than pon ik tha. To neli non ikhai koi kachiningri dun thu kangtung abang ke lapulo je. Non la kedamtang an abang nangleledet pulo. Bonsitame labangso along abang nelitum tame isi akechokche pu a-system dokok lo, mane documents abang chokchedet. Mane ison do ta ison ave lason dokok lo mati di. Pusi non abang ke kachiningri dun thu kangtung abang ke jeneba rong aphan idi isi kopilo pulo tangte committee hu sitame ba rong fishery hu sitame ba kopine alang kechoduji aphan mane pipe lason akerap doji ma lason mane nanglitum aphan ako chiningri dun thulo je nanglitum aphan rong isi pen aphan abang isi le isi avarsai nanglang pon tha pusi neli chiningri dun. Kenangsot kaivak ke lake itum mena monit atum abang ke documents kechokche atum dopik. Laso aputhaksi neli pen ta thanlo rong asor atum aphan ta. Job card apply ji aphan ta yo ta monit along penang na documents nangji. Lason athaksi hemso cho-apply ji pusita documents nangji. Ba police pension cho-apply dunji puta documents nangji. Lapen phone dun nangji. Hem isi pen phone a-number dun nangji. Inut bak ke-en abang dun nangji. Lasi hala job card pen bank linkage ta lasi passbook khuli paklangdet atum sitame non linkage khuli dambom nangpo. Ate la job card pen Aadhaar pen bank passbook si linkage khuli pulote hemso ke apply puta mo pi siksak do. Lasi lahai alam ta mo pen ne alam ke la. Tangte sir, non laso arong along pen chethan ponlo je Aadhaar card kave atum dolang. Lasi nanglitum la jitu block hoi lapen nanglitum dak la BJP local committee a-president hoi pen nanglitum ladak arong aphan operator kehangpi pen la Aadhaar card keklempi lason avarsai doji ma nanglitum? Laso avarsai abang abang ke lake neli non than di chinine, lake itum ora officer do, department ada itum chami. Pen ilitum local committee ahin pen ta kechethan kangtung abang ta lalo. Dorok Aadhaar card keklemji pulo tangte, hala Aadhaar card juntu operator kevang atum aphan ke, alangtum aphan isi fees pinangji. Pen apar tame ladak arong ko-an a-population dolang ne alangtum keklemji aphan athe non nelitum a-report along pute labangso arong along ke total population bang 50 do. Setame bang 50 tame alangtum dhorok Aadhaar card klemji pulo tangte lata isi documents do nangji. Di, so documents choklim ma choklimle ma, nelitum prapjin pen laso ahok tang bong alangtum aphan pache survey po. Lasi nelitum dak le vanpi ta thekthe setame, juntu Aadhaar card keklem dam me adim. Halabangso center, ne Nilip Development Block arai along. Isi hadak Hanse computer do, hadak Budhbar arni ni hadak keklem do, hadak nelitum chingki pipo. Lasi alangtum laso hopta angbong jongsi Aadhaar card ke-apply me a documents an jongsi choklo pulo tangte, alangtum halabangso atovar abangke nelitum than tekangpo, lapen contact number tame nelitum tekangpo. Lalo. Lalo. Pen apar tame alanglitum ke chuniri abangke lalo, JJM alang nangleledetpo alam tame thanlo. Lasi JJM ke survey ateng pulo tangte, don 50 do nangji. Don 50 dolo pulo tangte laso adim JJM alang tame sorkar pen piponun. Setame pini nelitum dak report kelong ateng pulo tangte labangso arong abangke don 11 avelang. Laso apotsi JJM alang kelong aphan pute don 49 apun hok pen vanra dak pado nangpo. Lahai alam si chethanpo lo. Laso apotsi, kevang kelang arni jongsi avarsai do pute lata long, palong aphan nelitum chingki chethan ponbom. Lapen apar tame alangtum pulo, Orunodoi ta longdundedet. Lapen apar tame alangtum pulo job card ta longdundedet. Lapen apar tame alangtum pulo dak school ave. Lapen apar tame, ration card longdundedet. Bisi koi ro, ration card alam. Lasi ration card alam abangke lapulo, alanglitum, offline ahut ke inut banghini do, laso adim. Setame offline pen non online keklem ahut abang alanglitum Aadhaar card kavedet pen amatsi online abang klemdun longledet. Laso apotsi dak pakni ni an lo kedo. Lasi pini chuniri tekang pule thor abangke lalo, alanglitum aphan LAMP secretary tame nelitum hoi pen chingki pipo, lapen LAMP secretary a contact number ta tekang lo, alanglitum laso aputhak pachingki nang, pulo tangte alanglitum aphan ration card kelong avarsai tame alanglitum longpo. Setame kechuniri tekang le thot arong asar tame dolo, chuniri tekang le thot abangke lalo, documents abangke alanglitum dovek nangji. Documents abangke nelitum hoi pen rapdun thekthe, tame alanglitum document jongsi dolo pulo tangte, nelitum kelongji lapen kepipon un avarsai anke piponpo pusi nelitum tame chechak ponlo. Lahenlo. Lasi documents alam abangke penang anke ilitum gram sevok ta dolo, than ponlo, lasi alang pen tame pathan.